Бонжур, достар, бонсуа. Мына жерде бирдеме дискотека болуп атыр. Ага. Ушундай бир көңүлдүү дискотека болуп атыр. Бирок да билмейбиз кандай себеппен адамдар өтө көңүлдүү болуп билеп жүр. Ментон қаласының қасында Рукрибун Кап Мартин деген қалама бірдеме сондай. Коммуна, я. Я хочу. Мінекі охрана. Күзетшілер. Я айналайын. Бүгін осы қалада аншлаг. Парковкада да аншлаг. О. А? Ескі өлімдер. Я, ескі өлімдер. Как раз, разрушая. Я, мінекі, өрт сөндіруші гидрант. Европа, да? Я сол. Осы жерде әлі жүрміз. Италияға жетермей барам. Е, Италия. Ана жерде. Кеше туалетті іздеп, дәретхананы. Италияға чуть бара салмады. Бара салмадық па? Италияға баруға бір-екі адам ғана қалды. Е, осы жерде бір шақырындай жер. Кісілер өтіп жатыр. Бара жатыр. Дегенде. Мынау кешкі Рокер Брун. Кешкі Рокер Брун. Рокер Брун Кап Мартин. Сондай тыныш деп. Курорт, я. Демалу орны. Адамдардың демалатын орны. Франция, да. Өте әдемі керемет жер екен. Я, сол. Ана жерде алыста казино. А, мынау набережка, я? Я былай бұрламыз, или астынама. Жоқ, білмеймін. Тағы да кеше де көрсеттік, я? Кеше де осы жерде түсірдік. Я, кеше де түсірдік. Өте әдемі жер түсіре бергім келеді. Вообще, таңертең тұрғасын, теңізге деп шомылып дегендей. Күшті жер, ана жерде кісілер демалатыр, бірақ ештеңе көрінбейді түнде. Сол? Жарайды. Осында. Қазақстандықтар, бізді көріп отырсаңыздар, лайк басып, қолдап отырсаңыздар, жақсы болар еді. Я, subscribe the channel, put the likes. Қазақ елі. Жерлестер болса, тіркеліп, лайк басып. Құрметті отандастар, осы жерге келуге, ала сізге
Насибесин. Я. Барлық адамдарға. Я. Yeah. Тыныш болайық. Мусульман қалғын. Сол, барлығымызда. Жақсылық бола берсін, тек қана. Аспанымыз ашық, еліміз тыныш болсын. Иә. Yeah. Әр жерде еліміз тыныш болсын. Иә, yeah, амин. Амин. Сол, келесі видеоға дейін. Келесі кездескенше, ассаламу алейкум. Ва рахматуллахи ва баракатух. Все.